وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Вай дӀадаханчу дарсехь Аджурумия олуш долу жайнан шархь Тухьфату Сания аьлла долу. Жайни тӀехь вай Ӏаламатул исм йийцар, исман билгалонаш йийцар вай. Вай дийцар Ӏарбо маттахь долу дешнаш, Ӏарбо Ӏилм, нахьву Ӏилм гулдина болу Ӏелам нах. Цара билгалдара Ӏарбо маттахь йолу жумлаташ, предложенеш, иза кхаа хӀуманах хӀоттийла ю. Кхин сов даьккха хӀума дац. Исми, цӀердоши, фиӀли, хандоши, хьарф جاء لمعنى. Дакъалгаши, предлогаши. Кхин сов даьккха хӀума дац. ТӀаккха вай дийцар, оцу исмана шен билгалонаш хуьлу хьакъастуш вукху шиннах. Иштта оцу хандеши хуьлу шен билгалонаш. Тахана хандеши билгалонаш юьйцур ю. И билгалонаш цхьа билгало хилча, хьуна хуур дара шайн дош хандош дуй. ИӀраб бечарна хийла вежарш гӀалат доккхура, фиӀл долчу меттехь исми олий, исм долчу меттехь фиӀли олий. ХӀинца вайна хуур ду. ДӀадаханчу дарсехь вай дийцар, и билгало йийцар исман, и билгалонаш хилча бен исм ца хуьлу. Иштта тахана хандешан билгалонаш юьйцур ю вай, фиӀлан. علامات الفعل. Хандешан билгалонаш. قال, и аьлларг Ибн Аджурум. Аджуррум вуй цо, Ибн Аджурум цо боху. والفعل, хандош, يعرف, лойзу хьуна, بقد, къадданца, къад аьлла долу. И къадди, والسين, синанци, وسوف, и савфа аьлла кхо хӀума дуй, хьанца. ДиъалгӀа, وتاء التأنيث الساكنة. И боху ду, фиӀл йойзу хьуна шен хьалха деа чу боху ду, цо фиӀлан хьалха догӀахь, къад дагӀахь. Церан маьӀнаш дуьйцур ду вай тӀехь. Уьш хьадуьйцу хӀоран маьӀна. Син, син дагӀахь, وسوف дагӀахь, диъалгӀа, وتاء التأنيث الساكنة. تاء التأنيث الساكنة. Анна таънис боху, цхьа хӀума женский род хилар гойтуш ду. Женский дош фиӀла женский родехь. ФиӀлан, фиӀл юй, хандош дуй. Цунна тӀехь фаӀил ма йогӀий. И тӀехь йогӀу йолу фаӀил юй. Иза женский родехь дуй хоуьйтуш хьуна, долуш долу та дора, сакин, сукун кхетта хуьлу дукхахьолахь. Шен бух буй цунна, основа сукун кхетта хуьлуш бу цунна. وأقول, ас боху бац, Ӏабдулхьамид, Мухьиддин Ӏабдулхьамид ву къамел деш, шархь динарг вуй, Тухьфату Сания язйина, цо баха, ша боху. يتميز الفعل, хьакъаьсташ ду фиӀла, عن أخويه, шен шина вешех, ши вукху шиннах, الاسم, цӀердошехи, والحرف, дакъалгехи, муха хьакъаьсташ дуй, хьанца хьакъаьсташ дуй, بأربع علامات, йиъ билгалонца. متى وجدت في, хьуна карийча, واحدة منها, йиъанах цхьаъ хьуна карехь и билгало, أو رأيت, я хьуна гича, أنه يقبلها, цо оцу фиӀло къобал еш, и билгалонашех цхьа билгало ца хила там бу оцу хандешан. Амма цо къобал еш хила там бу. Къобал еш хилахь, عرفت, хьуна хуур долуш, хьуна хуур ду, أنه فعل, и дош фиӀл дуй, хандош дуй. الأولى, дуьххьарлера билгало, قد аьлла ю боху. والثانية السين аьлла ду. والثالثة, кхозлагӀниг, سوف. والرابعة, диъалгӀаниг, تاء التأنيث الساكنة. Женский род гойтуш, оцу фиӀлан тӀехьа еана йолу и исму фаӀил хуьлийла иза, цунна тӀе оцу фиӀлана хоьттина, оцу фиӀлан царна хандешаца хоьттина йолу исми, цӀердош дуй цуьнца хоьттина долу. Иза женский род дуй хоуьйтуш долу и та ду хӀара боху. ТӀаккха амма къад дарий боху, فتدخل, иза хьалха и догӀу хьуна, على نوعين من الفعل, шина тайпана хандешна хьалха догӀу. وهما الماضي, фиӀл хандош яхана хенахь ма хуьлий, фиӀл мади хьалха догӀу, والمضارع еана хенахь, карара хан юй, оцу хенахь йолу хандош дуй, оцу шинна хьалха догӀу и къад боху цо. فإذا دخلت, и къод дарий, хьалха деъча, على الفعل الماضي, фиӀл мади дан яхана хенахь долу хандашна хьалха деъча, دلت, цо гойтур ду хьуна, على أحد معنيين, шина маьӀнах цхьана маьӀна тӀе гойтур ду хьуна цо боху. وهما, хӀун ши маьӀна ду иза? ФиӀл мадин хьалха къод дагӀахь, цо гойтур ду шина маьӀна тӀе. ХӀун ши маьӀна ду иза? Дуьххьарлерниг, وهما التحقيق, цхьа хӀума билгал хилар. والتقريب, шолгӀа маьӀна, цхьа хӀума хилар герга хилар, наггахь хилар. فمثال دلالتها على التحقيق. Масал вай далийча, цо цхьа хӀума билгал хилар гойтуш хилар, къоддо, фиӀл мадин хьалха и дагӀахь. Цо ши маьӀна ду элира вай. И дуьххьарлера маьӀна цхьа хӀума билгал хилар гойту цо. Цуьнан масал далийча, قوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош ду хьуна: قد أفلح المؤمنون. Хьажал, къод деана, хьанна хьалха деана, фиӀл мадин хьалха деана, яхана хенахь хандашна. المؤمنون фаӀил вуй. ТӀаккха قد أفلح, декъала хилла хьуна ийман диллина болу нах. И бохург ду, ийман диллина болу наха, уьш декъала ца хила йиш яц боху, декъала хилла хьуна бохург ду. И декъала хилар, билгал хилар гойту цо, тахькъикъ, къод ду. Боккъалла декъала хилла хьуна муъмин нах бохург ду цуьнца. وقوله جل شأنه, юха лекха волчу АллахӀан дош ду хӀара, шолгӀа масал. لقد رضي الله عن المؤمنين. Боккъалла реза хилла хьуна АллахӀ ийман диллина болчу нахана. Боху цо. لقد, реза хилар дарий фиӀл, رضي фиӀл мади ду. Цунна хьалха къод деана. И лам ма, ламул къасам олу, кхин чӀагӀдар дуй буш долуш ду иза. Кхузахь дерг, в основном, къод ма дай кхузахь. وقولنا, вай дош дарий, вай аьлларг дарий, قد حضر محمد аьлча. Баккъалла хьан веана-кх хьан Мухьаммад. وقولنا قد سافر خالد. Баккъалла дӀавахана-кх Халид. ومثال دلالتها على التقريب, вайна дийца ду хьала ши масал, ши маьӀна тӀегойту цо элира вай. И къод фиӀл мадин хьалха дагӀахь. Дуьххьара маьӀна тахькъикъ элира, билгал хӀума дожар. ШолгӀа маьӀна, вай хӀума герга хилар дожар элира, على التقريب. قول مقيم الصلاة. Икъамат деш верг, ламазан икъамат деш волчо олуш дерг. قد قامت الصلاة боху. قد قامت الصلاة. Ламаз дӀахӀоьттина ца боху цо, ламаз дӀахӀуттуш ду боху цо. Ламаз дӀа фиӀл мади вай къомат. Шена хьалха къод дений деана. Цо дӀахӀоьттина даьллачул тӀаьхьа цо алахь, тӀаккха тахькъикъ маьӀна долу цо, билгал дӀахӀоьттина хилар. Амма дӀахӀотта герга долчун дӀахӀоьттина дац, ламаз дӀахӀуттуш ду ма боху цо. Цундела оцу къодо и ламаз дӀахӀотта герга хилла деана. Герга ду боху цо. وقولك, хьан дош, хьан аьлча, قد غربت الشمس аьлча. И малх буй, чубуза герга бу боху цо, чубузуш бу и малх боху цо. Амма чубуьзна баьлча тӀаккха алахь, тӀаккха тахькъикъ дар, билгал чубуьзна боху. ХӀинца чубуьзна баьлла ма бац, чубузуш бу, цунна герга бу и бу маьӀна долу цо. Иза къод дийцар фиӀл мадина хьалха догӀу элира, фиӀл мудориъна догӀу элира. ТӀаккха фиӀл мадин ши маьӀна долу элира, и ши маьӀна билгал дира. ХӀинца фиӀл мудориъна хьалха деъча, хӀун маьӀна гойту цо, мишта гойту цо? وإذا دخلت, ай, къод дуй и, على الفعل المضارع. Иза фиӀл мудориъна хьалха и дагӀахь, دلت, цо гойтур ду хьуна, على أحد معنيين أيضا, ши маьӀна гойтур ду хьуна цо иштта. وهما, и шиъ ду хьуна, التقليل, цхьамма кӀезиг хилар гойту цо, цхьа маьӀна, والتكثير, цхьамма шортта хилар маьӀна гойту цо. Ва къод ду иза фиӀл мудориъ хьалха деъча. Цхьамма кӀезиг хилар гойту цо, цхьамма дукха хилар гойту. Иза бӀостанехьа ял далиш ю. Цундела бу Ӏарбойн мотт бехаш мотт. Цундела хаьржина АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен сийлахь долу Къуръана. فأما دلالتها على التقليل, амма цо гойтар дарий, цхьамма кӀезиг хилар гойтара, فنحو قولك, ахьа дош аьлча, مثل قولك бохург ду نحو. قد يصدق الكذوب, бакъле там ма бу харцлуьйш верг. Массо а хенахь харцлуьй аьлла ма дац, наггахь бакъ ма луьй боху. Оцу قد يصدق الكذوب аьлча, къод фиӀл мудориъна хьалха деана, и цо бакълер дарий, кӀезиг ду боху маьӀна доцуш иза. وقولك قد يجود البخيل. Комаьрша хила там бу хьуна. Комаьрша хила ма мега биснарг. Маца хила са даккха ма мега цо. وقولك قد ينجح البليد. Чекхвала мега Ӏовдалниг а, дукха ца хууш верг а. إذا хӀун маьӀна дара? قد фиӀл мудариӀ хьалха дагӀахь, и хуьлу, и фиӀла, фиӀлера и болх бара, и кӀезиг хилар гойту вайна. ШолгӀаниг, أما دلالتها على التكثير. Амма цо хӀума дукха хилар гайтара, فنحو قولك, хьан дош, масалан, хьан аьлча, قد ينال المجتهد بغيته аьлча. قد ينال المجتهد. Хуьлу хьуна къахьоьгуш волчунна ша лоьхуш дерг. Дукха хьолахь хуьлуш ду иза. Къахьоьгуш волчунна шен къахьегар ду, и карадо цунна боху. Къа ца хьоьгучунна ца карадо, дукха хьолахь хуьлуш ду иза. Цу такълил аьлла йиш ма яц, таксир дукха хьолахь боху ду иза. وقولك قد يفعل التقي الخير. До хьуна Делах кхоьруш волчо диканиг. Дукха хьолахь до хьуна боху ду иза, Делах кхоьруш волчо диканиг. وقول الشاعر, цхьа поэт вуй, цуьнан дош: قد يدرك المتأني بعض حاجته وقد يكون مع المستعجل الزلل. Кхуьу хьуна меллаша верг, шен цхьацца хьашт шен кхуьу хьуна боху. Кхочуш ду хьуна цо. وقد يكون, хуьлу хьуна, مع المستعجل, сихвелларг вари, الزلل, тасавалар боху. Дукха хьолахь боху. Дукха хьолахь къа сиха воцург вуй, цо шен хьашт кхочушдо боху. Дукха хьолахь сихвелларг вуй, и тасало боху. Иштта. ХӀинца قد дийцар, дуьххьара على билгало йийцар вай, и фиӀла хилар гойтуш. ХӀинца шолгӀа билгало йийцуш ю син. وأما السين, син дари боху. وسوف, шолгӀа, سوف, فيدخلان, хьалха догӀун и шиъ, синний سوف. Цхьа хӀума хилар, тӀехула йолчу хенахь хилар гойтуш мо. على الفعل المضارع. ФиӀл мудариӀ дуй, еана хенахь долу хандош. Карара хенахь. وحده, цунна хьалха бен догӀуш дац цунна. Синний سوف фиӀл мудариӀина хьалха бен догӀуш дац. ФиӀл мади хьалха синний سوف ца догӀуш. وهما, и шиъ дуй, يدلان, цу шимма гойту хьуна, على التنفيس. Танфис бохург ду, цхьа хӀума готта долчу аттачу далар бохург ду. Кхузахь ومعناه الاستقبال. Кхузахь тӀейогӀур йолчу хенахь хилар хӀума. И Ӏарбий маттахь نفس ينفس олий, цхьана готта хьолера хӀума аттачу даккхар. نفس عن كلبه. Иза цунна баланера аттачу паргӀат ваьккхира иза. ХӀара фиӀлари хан болх, окху хенахь, еана хенахь, божарий, оцу меттехь готта ца деш, и болх оцу меттехь саца ца деш, цу юкъахь дӀа ца къовлуш иза, йогӀур йолчу хенахь хилари, тӀейогӀур йолчу хенахь цо даккхара, цу тӀера аьлла цара, цхьаболчу меттехь, нахьву Ӏилманахь تسويف олу, سوّف. ТӀейогӀур йолчу хенахь даккхар. Окху фиӀла, и болх, окху фиӀла, окху еанчу хенахь чекхбаккха безаш бац, окху хенахь божа безаш бац и болх, хила дезаш дац и болх. Оцу тӀехь цунна, оцу тӀехь сацадеш, и готта до хьайн хьал боху. Амма хӀинца кху тӀехь тӀейогӀур йолчу хенахь хила йиш йолуш ду боху. ومعناه الاستقبال, цу маьӀна йогӀур йолчу хенахь хилар хӀума. إلا боху. Цхьа къастам бу, юкъе хьан къастам. أن السين, син дари, أقل استقبالا من سوف. Цо и тӀейогӀур йолу хенахь жима кӀезиго ю боху цо, سوف аьлла. Ма سيأتي аьлча, дукха ца Ӏаш, хьавогӀур ву боху иза. سوف يأتي аьлча, тӀаьхьавогӀур ву боху иза. И боху иза. فأما السين, масал далош, син дари, فنحو قوله تعالى, тӀаккха АллахӀан даш, масал вай далича, سيقول السفهاء من الناس, эр ду хьуна. ХӀинца ца боху цара, тӀейогӀур йолуш эр ду хьуна, سفهاء, Ӏовдалчу наха, من الناس, адамашах Ӏовдал болу нах буй, цара эр ду хьуна боху. Къуръан чу. ШолгӀа, سيقول لك المخلفون, хьоьга эр ду хьуна, я Мухьаммад, المخلفون, жихӀаде ца боьлхуш, цхьа Ӏийна берш барий. Цунна хьалха син дар бахьана долуш. ТӀаккха, وأما سوف, амма سوف дари боху, فنحو قوله تعالى, масал далича, مثل قوله تعالى, лекхалочу АллахӀан даш чохь деаниг санна, ولسوف, ламам, из, يعطيك ربك, из вайн дезарг дац, кхин маьӀна ду. Кхузахь вай سوف ду, ламаш тӀетоьхна ду цу тӀе. ولسوف, цхьа чӀагӀдеш олуш ду цара. ولسوف хьуна тӀаккха билгал лур ду хьуна боху, билгал лур ду хьуна боху маьӀна ду. سوف يعطيك, лур ду хьуна, я Мухьаммад, ربك, хьан АллахӀа, хьан Делас, فترضى, тӀаккха цо деллачун хьо реза хир ву боху цо. يعطي фиӀл мудариӀ дуй ду, хьалха سوف делли, тӀейогӀуш йолчу кхин эхартахь боху дуй, цуьнан эхарт генахь ду дела, хьалха долчул а. ТӀаккха سوف نصليهم نارا, سوف оха кхуьссур бу хьуна уьш жоьжахати цӀе де боху. Эхартахь ма ду иза. ХӀинца ма дац иза. سوف يؤتيهم أجورهم. Лур ю хьуна царна ял, церан ял АллахӀ Таала лур ю хьуна боху. ТӀаккха хӀинца йоьалгӀа билгало юьйцуш ду вай. И билгалонех цхьаъ хилча, и дош хандош дуй хоуьйтуш йолу. أما التاء التأنيث. Амма та дарий таънис, женский род. تأنيث، أما تاء التأنيث الساكنة. Амма تاء التأنيث, женский род, фиӀлан тӀехь йогӀуш йолу исм. Иза женский род хилар гойтуш долу и та дарий, сакин шина тӀехь сукун кхаьчна долу. فتدخل, иза хьалха догӀу على الفعل الماضي والمضارع. لا. على الفعل الماضي دون غيره. ЯхӀан хенахь йолу фиӀл юй, хандош дуй, яхӀан хенахь. Цунна хьалха бен догӀуш дац хьуна боху. ФиӀл мудариӀан хьалха догӀур дац хьуна боху цо. والغرض, цуьнан Ӏалашо хӀун ю аьлча, منها, تاء التأنيث. الدلالة, хьуна гойтуш, على أن الاسم, и исм ярий, الذي أسند هذا الفعل إليه. ХӀара болх шега хӀоттан, хӀара болх шега хӀоттан болу исм ярий, цӀердош дарий, مؤنث. Иза женского рода дуй боху гойтуш ду хьуна цо и боху. Масалан, سواء хуьлийла иза, أكان فاعلا, фаӀил хилла тӀаккха и исм. نحو قالت عائشة. ХӀара фиӀл قالت алар дуй, болх буй, قالت цхьаммо алар ду кхин. И аьлларг мила ву? ХӀара исм юй цунна тӀе, болх шена тӀе хӀоьттина болу. ХӀара фаӀил юй Ӏаиша. ХӀара Ӏаишата женского рода, муаннас юй гойту хьуна. Муаннас. Ох тану хаийтина хьуна Ӏаиша, болх бина йолу, аьлларг Ӏаишат хилар. Уммул муъминин, бусалбанийн нана. أم كان نائب فاعل, наиб фаӀил хилла ю исм боху цо. الاسم الذي أسند إليه فعل. И болх шега хӀоьттина болу исм ярий, иза шиъ хила йиш ю. ФаӀил хила йиш ю, наиб фаӀил хила йиш ю. Наиб фаӀил го, фиӀл, фаӀил а ваккхий, мафӀулун бихӀи ах, наиб фаӀил ву кхой. ФаӀил накъост даьлча, нохчийн маттахь. نحو, масала, فرشت, баржийна, даржийна, دارنا, тхан цӀийно, بالبسط, цари, кузанаш цари. Боху, хьадаржийна иза, фаӀил билгалваьккхина вац. Амма дар, тӀаккха ас, масала, فرشنا دارنا بالبسط аьлча, оха тхайн чу кузанаш тесна, тхо фаӀил ву. На дӀадаьккхина, فرشت олу, دارنا, кхуза, дома тухуш, بالبسط. ТӀаккха. والمراد, лууш дерг хӀун ду аьлча, أنها ساكنة, иза шена тӀехь сукун кхаьчна ма ду, في أصل وضعها, ша дилларехь, в основе иштта ду и боху. فلا يضر, хьуна зе дац хьуна تحريكها, цу тӀехь хьарк хилар, لعارض التخلص من التقاء الساكنين. Иза цхьа хӀума деана хьуна, цхьа хьолах хӀоьттина хьоьга, и ши сукун вовшах ца кхетийта, ахь цу тӀе хьарк тоьхнера аьлла, цигахь цхьа а зе дац, цец ма валла бац. في نحو قوله تعالى, масала, оха хьажа, وقالت اخرج عليهن аьлла. وقالت, элира имраатул Ӏазиз зуда ю, цо элира, قالت اخرج عليهن. ХӀинца قالت اخرج. Хьалха сукун деана, фиӀл мудариӀ хьалха сукун ма дай, اخرج. ХӀара сукуний, хӀара дуьхьалниг дуьйш дац вай. Ха дуй, тӀехь сукун ма дай. Иза ду, оха та тӀехь сукун. Ши сукун Ӏарбийн маттахь вовшах кхета йиш йолуш дац. Цундела и вовшах кхетачу хенахь цара вовшах ца кхетийта, оха хьалха долчу тӀехь касра ду или фатхьа кхо схьа агӀо яра цара. وقالت اخرج. Кхуза кхетар, хӀара кхетар цец ма валла бац цо. Сакина ду хьуна иза в основе бух цунна дилларехь. Амма кхузахь ши Ӏарид ду кхузахь, дуьхьал кхуза деанарг хӀун ду, кхуза тӀе нисделларг хӀун ду, ши сукун вовшах кхетар нисделла кхузахь, ши сукун вовшах ца кхетийта, кху тӀехь вай хьарк тоьхна кху бац. إذ قالت امرأة عمران. Дагадайта хьайна аьллачу хенахь Ӏимран зудчо. قالت ду кхузахь на самом деле. Меттехь то же самое. Ши сукун вовшах ца кхетийта. قالتا, цу шинна элира, أتينا. Тхо даьхкина, тӀо и Ӏайн муьтӀахь долуш. قالتا аьлча. Кхузахь قالتا аьлла, тӀехьа шиъ хилла муаннас хилар гойтуш тоьхна ду иза фатхьа. ومما تقدم, вай дийцинчул тӀаьхьа, вай дийцина долу къамел тӀетевжича, цаьрга хьаьжна, يتبين لك, билгалдолу хьуна, أن علامات الفعل, фиӀлан билгалонаш ю хьуна, التي, шаьш йолу, ذكرها المؤلف, жайна язйинчо хьахийна йолу, على ثلاثة أقسام, кхо дакъа ду уьш боху. قسم, цхьа дакъа ду, يختص بالدخول على الماضي, яхана хенахь йолу хандош дарий, цунна хьалха бен йогӀуш йолчун цхьацца билгалонаш. Еккъа фиӀл мади хьалха бен ца йогӀуш. وهو, мила иза, تاء التأنيث الساكنة ду. وقسم يختص بالدخول على المضارع. Цхьацца долу дакъа ду, фиӀл мудариӀин бен хьалха бен ца догӀуш. وهو, шиъ ю, سين وسوف. وقسم يشترك بينهما. Цигахь лелаш дакъа ду. وهو قد. ФиӀл мади ду, мудариӀ ду. وقد ترك علامة فعل الأمر. Хьаха ца йитина боху, жайна язйина Ибн Аджуррум вуй цо, йитина боху Мухьиддин. علامة فعل الأمر, фиӀл амри, цуьнан билгал маца хьахийна цо боху. وهي دلالته, гайтар ду хьуна, على الطلب, цхьа хӀума де бахаре гайтар. مع قبوله, ша къобал дара, ياء المخاطبة, ياء المخاطبة. افعلي аьлча, дуьхьал къамел, ياء المخاطبة, женский род цхьа къамел деча. أو نون التوكيد, я нун ат-тавкид. Я цхьа чӀагӀдеш хенахь, хьалха долуш долу нуни, لأفعلن бохуш, уьш хьацийна. مثلا، نحو قم, цхьа хӀума де боху ас, боху ас. Цо кхунна фиӀл амри кхунна цхьа билгало ю кхунна, ю боху цо. ХӀун гойту, цхьа хӀума де аьлла гойту. Иштта шолгӀа къобал до цо боху цо, яъул мухатаб хӀинца хьадуьйцур ду кхунна. واقعد, вахалахь, واكتب, язъелахь, وانظر, хьажалахь. فإن هذه الكلمات الأربع, бакъалла хӀара диъ дош дарий, دالة, гойтуш ма ду боху, على طلب حصول القيام, дехар. Дехар гойту кхо, حصول القيام, иргӀоттар хилар, والقعود, вахаар, والكتابة, яздар, والنظر, хьажар. И хӀуманаш хиларе дехар ма дуй цигахь боху цо. مع قبولها, иштта къобал до цо боху ياء المخاطبة. Дешнаш хьалхахь ياء المخاطبة дайш ю боху. نحو، في نحو, масала далийча, قومي, قم аьлча, стаге олу, зудчо ма олу, قومي, хьалгӀатта олу, ياء المخاطبة къобал деш ма дуй цо боху. واقعدي, вахалахь. أو مع قبولها نون التوكيد, я нуну тавкида къобал ма до цо боху. في نحو اكتبن, язделаш, чӀагӀдеш боху. وانظرن, хьовсалаш. Иштта аьлча, дика хьовсалаш, чӀагӀдеш боху. إلى ما ينفعك, шайн пайда долчунна. ХӀокху тӀехь хаттарш жоьпаш хьовсур ду шу, тахана вай дарс дӀаделар. والحمد لله رب العالمين, хаттар долчо хаттар дийр ду.